Mari kita tempatkan pada porsi yang benar gitu loh. Jangan berlebihan. Ini batuk pilek sedikit kita lupa. Ada jahe, ada apa? Kapulaga, ada cengkeh, ada bunga lawang. Itu kan obat semua. Dan sains menjelaskan tentang itu gitu loh. Ya makanya saya katakan, mari fafiru ilallah, kembali pada Allah. Ya. Kita ini ciptaannya Allah, maka Allah memberikan toolsnya kepada kita dari apa yang diciptakan di atas tanahnya.